sanga e o matai maunga e o mai ai lo soasani. O lo soasani mai le li lea. O le na whaia le langi a toa male lalolangi. E le tu ina mai e ia ma pevalo vai. O lo leo e le tu le moe lava ia. Whauta o le leo ia Israelu. E le tu le moe ia. E le moe lava. E o tātou tālo. O mātou whātua tuanga mau tutu lea ia te oeo lea tua. O le na whaia i mātou. Ma e fua i le ola, ma le malosi ia i mātou. O oe lava o lea tua na e whaia mea umalava. Ma e tu mau foi lo wha maoni mo i mātou. Well, mai al soi fua male ola o lau whanau ili nei tai au. O mātou mafuta whātasi o le tāpua inga male vi inga i a te oe. Vai male ato toa i mātou. A nganga pa iaia fio mai e te tautoa lua ina la mātou tāpua inga nei. Mātou te whaiai i le nganga male whamaoni. I watu lava i se vi inga o oeo lea tua le tamale alo maleanganga pa ia. Amene. Vi inga lea tua il pese valu sifuru male valu.
whaitauina o le tuspaia. Tus whaitau, o loo maua mai le whaingainga tuai, tusia kenese, lum sa upe sulma le iwa, whangata mai le luas fulma le lima. Kenese rom sa upe lua, whai upe fulma le iwa, whangata mai whai upe luas fulma le lima. Sa tau te whaitau, whilafulafo ai mai iai. Na whaia e lea lii, lea tua i le ele, o manu vai wha o malava. Manu whelele o malava. Na ia au maia ia a tamu, ia i loa peni a ni ingoa na te whai ingoa ai. O le ingoa, o whai ingoa ai e a tamu, i mea o la uma, o lona ingoa lea. Ua wha moe ngase ina o a tamu e lea lii lea tua. I le ua moe lava. Ona tō ina lea e ia o le tasi o ona iwi aso aso. Mana wha aso ane lea ano e sui ai. Ona whaapea i lea o ātamu. O le iwi lava le nei o o iwi. Ma le ano o o ano. E ta ua foi, e ta ua o ia o le whawhine. A wana tō ina atu o ia ai le tane. Ma le whai upo e luas fulma lima. Ia whamanuia mai le atua tātou whaitawinga o ana whionga pa ia. Ia tū mau pēr ia te ia luna lava vi inga. Nei se i o le whaavavau lava. Amen. O le aso le ana, ia il wha moe wha lau i loa ai. Ne tau mawhainga wha lea o ngā nisi o tātou whanau. Sa wha manuia ina i ni wha ai longa. I le tau sanga taluai. Ma o lea ua manatu o le tae au nei. Ia o lea wha ai loa i fo i nai a tātou whanau a lātou tau mawhainga. E tusa ma le nofo tatalo le tātou au Lotu. Ma tu i nātua tātou whanau. I luma o le atua a wale sa i linga o le poto. Ma le malamalama. Ia manita leni mo i lātou a wale so i fua ngā i lumanai. Ma o le wala au atuai. Ia tātou whanau o nisi na maua o lātou whailonga. Ia po nisi fo i sa ili ni o lātou whailonga mani o lātou whailonga tā ua na mawhai o na maua mai a lātou mta upu sa su eina. Ia su mai lumanei e whalau loa. Ia i le tātou au Lotu. Ia e tusa mal tapo i ngā le kalesia. Ia whasolo mai tātou i luma nisi na iei o lātou whailonga na maua. E i lātou sa ili o lātou whailonga maua o lātou tuspasi. Ia o mai lunga e whailoi. Ia a lela a matatu vaenga le ua i lunga e whasolo mai e isi luma nei.
E leile sua, teimi uma, e mua lava ona o sile vi inga, ma le whaafitai lea tua, ona o tātou au lia mai le nea sa. O lo ingoa o Anita o lungi asini, i le whai unga o le tausanga na tea nei, na wha uina e au i le diploma i le aonga whaafai aonga. E whaafo i le vi inga ma le whaafitai lea tua, ono wa whaatau no uina ma le manuia a o aonga sa whenga iai. Whaafitai mātua whaaleanganga, lau sunga le toi ina no vevela au, ma le whale tui a penina. Whaafitai mo talosanga, ma upu wha malosi au. Whaafitai le eka le sia, mo a o tau talo. Ai maisia lea au leo leo, mo talosanga whai pea, i lea vai aso, ma lea vai aso. A o alo whai vai mātua le whanau, mo a o aonga. Whaafitai o mātua, mo mea uma, ma lo o ainga, ma uwo, mo la o tau lango malosi, a o whengai ma o aonga. I le masina fau, o lea whaawa wina ai a o aonga, mo le sila asanga, o le degree, po o le bachelor i le aonga whaafai aonga amata. Whaafitai i a tamu, mo le fisosuani, ua mawai lau skolasipi, e whaawa wai a o aonga. Whaafitai le CEO a tamu RNA, mo lau lango malosi, ma lau fautua ma upu wha malosi. Ia fo i pēle vi inga i le atua, ono mea sili ua ia whaia mo i tātou lana whanau. Whaafitai tele lava, ono Yesu, Amene. Yeah. Well, no. Oh, whatalo whātu le tatou au lotu, tatou mātua whaaleanganga. Yeah, olo ingo o te wila. O Elena whailau. Sorry. I'm nervous. Ia, o te whiwhiama whawhitai le tātou mātua whaelelanga mo te talo, mo whaotuanga le ngā au mai mua o le nei tangata whatau waa. O au nei le nau mawala u level 5 diploma le nā tausanga le watea. Whawhitai o mātua mo a inga whai te talo ma langalaungina le nei tangata. Whawhitai mo mātua whaeleanganga mo te talo, ma o aonga, mo le tatou eka le sia. Whawhitai love. Talo Falava, my name is Alicia and these are my achievements from 2025. Excellence in Te Ao Haka, Māori Performing Arts, attitude and efforts, physical education, science, hospitality, maths. For sports, MVP for Aotea Onyx netball team, made Wellington under-17s girls volleyball team, assistant coach Aotea College Junior A girls team that finished second in the North Island Satellite Volleyball Champs. Thank you to all our ekalesia for your prayers upon each and every one of us throughout 2025. Thank you. Talofa love everyone. My name is Carly, and these are my achievements for 2025. Excellent in Te Ao Haka, Māori Performing Arts, attitude and effort in physical education, tourism and hospitality, leadership for Samoan group, student whānau leader. For sports, I got most valuable player for Senior A girls volleyball, co-coach Aotea College's Junior A girls volleyball team that finished second in the North Island Satellite Volleyball Champs. This year, I'm going to have a year off to work, and then hopefully next year, I continue my studies in 2027. Thank you to the Ekalesia for your prayers upon each and every one of us.
whakasai te lelo. Whātalo whātu I lau sunga tui ina, no e waila au mo le whale tua. A mai se tātou e ka le sia, a lo se fua ma langi o ma. Talo whalawa, o lo ingoa o Tyrone Liota. Ma le tausanga ni na au wha au wai le pre-police and uniform service training. E na ua lata lata I le whai unga o a unga. Na o tuina atu lau tusi le Navy, le puipuinga New Zealand, New Zealand Defence Force, ma le wha leo leo. E leo aveina le Navy ni tangata mo le lo olo onu, ma o leo o whātali e whaalongo mai le vaenga o le Defence Force, ma le leo leo e amatai le lo olo a fitu. E o tālonga, o tausanga ni na o sawai le au o Wellingtone, under 19s, mo le au volleyball. Whawtai tele le tātou e kalesia mo tatalo, a wāua I ma le manuia o mātou tamu whainga le ne tausanga. Whawtai lava. O te whātalofa atu I le mamalu o le tātou a inga I le nei tai au. Whawtai lausunga I le tai tai mo lau avanoa, lau ingoa o nove a kui. O le tausanga lua awhi lua sifulu lima, sa mawa ai au whailonga nei. Achievement in Science, Achievement in Social Studies, Male Diligence Award 10T, Excellence in Digital Technology, Excellence in Ngangana Samoa, Leda Trophy for Digital Technology, a Villa Trophy for Overall Year 10 Diligence, Junior Diploma Excellence Endorsement. O le tausanga nei o le a amata ai lau NCA Level 1 I the Year 11 I Kulisi Mawulunga o Bishop Vead. Ma moli le whaftai te le lava mo la tautou, tapua inga wha manuia le tua, I te maiti aonga o mai le nei tausanga. Ma lau wha o alualo te le lava soifua. Talo lava o loingo o Katie Ahoni, o te aonga I Bishop Vead College, o whailanga na o maua I le lua whelua lima, o le Female Diligence 9S, Year 9 Xavier Trophy, Most Diligent Female 2025, Year 9 Junior Diploma Merit Endorsement, Junior Netball Most Valuable Player. Whawhitai lau sunga to ina, ma le whaletua, whawhitai le kalesia, I lau tau tapua inga, au whengai ai mātou ma aonga I le nā tausanga. So forth. Hau toto, ko tū e ke ana, ko rongo e ke ana, ko te ngā hau o tū. Hutai nā taku kaua nei, he kau atua mauna. O, kauiwini kaua wana tāna patatu ki te rangi. Hau e ki, whana, haramai te toki, hau mi e hui e, tā e ki e. Whakakorori a te atua, te kingi o te maungarongo. He roto ia I te rangi Māori me te kaha, ko tōna aroha te pūtake o te ora. Mōna te kororia, I nāne, āke, tōna atu, āmene. Kia ora, talofa lava, ko tōku ingoa, ko Te Waine Ross, Whaila au, Mareikura. Ko au he uri no te taitokerau, te raunga ruapeu. Ko ruapeu te maunga, ko mangawero te awa, ko Ngātirangi te iwi, ko Aotea te waka, ko Turi te tangata. Ko au te uri, e whātaro whātu I le mamaru o le tātou a inga Lotu, o le tausanga le la, na tō whia au e a vea, ma tai le tausanga nei, sa mata foi lau NCA Level 1, o le te reo Māori, ma sa pasi uma, with excellence ma le merits. Whawhetai tapu wai, whawhetai tatalo. Nō reira, tēnā koutou, tēnā tātou katoa. Whatalofa tui le soafo Iesu Keriso. O lau ingoa e se tā a kui. Malo le soifua. Whawhetai te le lava malo o avanoa. O le tausanga lua whelua sifulu lima, sa au mawainai o Ordinei. Overall Diligence Year 8 Trophy, Excellence in Digital Technology, Male Achievement in Art. O le tausanga nei,
o le a matai la uia 9 i le kolisi o Bishop Yard. Whaftai te le lava moa o tau salosanga. Whaftai le atua ona o lona alofa ma lona angalele. Soifo. Tua mai se pati te le lava mo tātou whanau. Ia, o nisi o i lātou na whamanuia ina i ni whailonga. Na tui na mai e a onga o lo a onga ai. Ia, mai o le nau ta inga leo tātou o mātua mo tātou whanau ina i maualunga le tūlanga. E o iai lo lātou wola tau sinio. Ai le na pau ia o tātou whanau o lo a onga o le tō tele o i lātou i o lo tau wivi lava ina i mwhai ona maua ia se whai longa e au siai ia lo lātou a ngai lumanai. Teimi nei e wala awa tuai ia tātou whanau oma o e o le a sauni e to e taliu i tonu o whale a onga mo le tausanga nei lua o lua ono mo le sa i linga o le poto ma le atamai. Su mai e tātou whanau ia i lunga. I lātou uma o le ato e fo i a onga. Everyone who's going back to school, whatever level, whatever level you're going back to school for, o mai o mā tātou whanau, le ngata o mai lava i lalo i le ao ngā mata o lo, ia tātou whanau, le ao ngā mata, ia o primaries, secondaries, college, universities, politics, o mai lumai nei o le awa noa lea, o le send off lea, le tātou o Lotu, mo tātou whanau uma. Ia, a mai se pati mo a tātou whanau mai ia. Peo na sila mai. Ia, ele to i titia tātou whanau. O lo tui na atu matalo sia ele kale sia i lea aso ma lea aso. Lea sauninga ma lea sauninga. Tātou te whanono manu ai lea tua. Moa tātou whanau o mea lofa tangata wa tui na mai e lea tua i to tono a inga, to tono mafutanga whaungali, to tono le ulotu ma le kalesia, ma lo tātou whamoe moe, i a whaonga ina i lātou e lea tua, e a vea ma mea whai ngā luenga i ona au, i se whe au ma se ngā luenga i whina ngā loa i lea tua mo i lātou i le lumanai. Wha moe moenga iau i tātou o ainga, o mātua, male kalesia. Ia whaao ngā ina i lea tua tātou whanau, o ni mea whai ngā luenga i ona au. Ia mao lea lau a lai ona whataua ia le lotu ia mo Tupulaga, mo whanau sa mo i so se vaenga o le rolangi. E na ia talo sia i lātou, o atau mawhainga o le awhea ngai ma tātou whanau, o i tātou o le kalesia maainga, tātou te tau muli le tātou te talo mo i lātou. Te o tātou te talo whapitoa mo tātou whanau. Mātou laulau tutu i o rumaile, nei tae au. O i mātou o whanau, o mea lofa tangata wa e fōina mai, to tonu a inga ma to tonu o lau e kalesia. Mai wai au mai ai mātou le awanoa, mātou te o ai e sa ili, ma sue sue, ma ta pena o mātou wola, whale mawhau, whale anganga. E na ia vei mātou o ni mea whainga luenga i o ao i le lumanat.
Mātou te tālo whapitoa mō nei whanau. Ina ia e whao ngā ina i lātou. Ia mauaro lātou loto te tele sa ili masua ai. Ma ia whao ngā ina o lātou wola mō lau fio. Mātou te tālo mō lātou mātua. A lātou tau mawhainga ma lātou sa ilinga. E nei lātou loto te tele a tia ai a lātou whanau. E a veo ni mea whainga luenga o ngā i o ao. O ao mātou te tālo e ala i lolova suafa i e sūle li i malwhaola. Amene. Ia, toi mai se pat tele lava mō tātou whanau. Ia, a ngai lalo tātou. Pese iwa sifun marerua. Tātou tālo sanga, o le tālo whawhitai, o le a Sauniga e keiti a honi, o le te tālo whatua senga, o le a Sauniga ten seo la liva, ia ma le tālo mana onga, o le a Sauniga e seta a kui. Ia tātou ifo ma te tālo i le atua. Lo mātou atua pai ai.
o fia o le atua mamalu ma le sili ese. O le atua le alofa wha maoni ma le alofa tūnoa. Ua mātou tatalo atu ma le loto whawhetai sama, ono le wha maoni o lo alofa ia te mātou o lau whanau. Ua e whaia me le lei ma mea sili. O mea matungo fie i lo mātou ola. E mawai pēr lo mātou fia, o whaelia foi lo anga le lei, i no whatau nuu ma le manuia, nisi o mātou fuafuanga ma wha moenga. Whawhitaita mai i lautou singa alofa, i o mātou whaleanganga. Whapele nei au lotu, o tamā, matina matutua, se ia oi ai mātou le whanau. Whawhitai le ola ma le malosi e te fo ai mai pēr, i aso uma o lo mātou ola. Whawhitai le tele o mea lofa i le tino, ma mea lofa sili o le anganga e fesosoani i ngā luenga ese wa e balauina ai mātou. Whawhitai le nei Sauniga tāua, mo Tupulaga ma mātou le whanau, e tā pena i mātou uma, mo aonga, ma ngā luenga o le nei tausanga fō wa mātou sabalia. Mātou te whawhetai i le fesosoani sili o lo nganga paia, e mafutai nai mātou i taimi uma. Whawhetai lau tuis paia, pea mātou whaitau, ma whalongo ai, mai lo manino ai lo finangalo e manui ai lo mātou ola. Ai o le whawhetai sili o no Yesu Keriso, ma le taulanga o le whaulatanga na ia Sauniga, e ala i lona maliu, ma le toitu, ma le manu malo mai le oti ma le tunga mau. Ina ia maangalo i mātou, ma maua i mātou uma, le ola e whavau, whatasi ma lau fia i lo malo. Ia tu maua tupea i lau fia le vi inga ma le whamanu, nei māso uma e o el whavau. Le atu ai, ua e whawhawhonga lau whio i la mātou whawhitai le lava. E momoli atu ai ma o mātou loto, ua mātou ilo ai, mātou inga se, ma le mi ngau i laua whionga paia. Au mātou o lai ni. Le atua, lo mātou tama e whawawau. Tā lia mai la mātou o lenga, ono oi mātou Tupulaga angasala. Ua le usu sitai, le whaalongo, le awa i o mātou mātua, ai ua sili ona mātou mamau, ma lau upumoni i asu uma. Tama e, whamangalo mai mātou o Tupulaga o le nei e ka le sia. Ua le atangia i o mātou o langa, lau whaolatanga, whamangalo o mātou umalawa. Whamangalo le nei nu uma, a vea le taulanga na Sauniga e Yesu Keriso, o lona malio, ma lona tuitu, manu malo. Mai le oti, ma le tū ngā mau, mātou te māngalo ai, i lau whaolatanga, e whawawau. Le tuolo mātou te mālo whai, mātou te sanga vivi i atu i te oe, ona o lau alofa, ma lau anga lei. Mātou te langona le whatau waa, ona ua e le tū la fuai i ate i mātou, e uina mātou anga sala i au luma, i taimi umalawa. Ua e silafia mea uma. Ua e silafia mātou naunau ta inga, mole lumanai, mā mātou fuafuanga. O a mātou mana onga lilo, mā mātou mai mitinga. Tamā, mātou te ioe matali tonu, e le aise mea mātou te mawhaia, pe a le aulaua whio mai mātou. O lea mātou te o atu ai i au luma, ona i mātou a se whanau, ua tumu i le whia whai manuia. Liu alo mai au fufonga alofa i la mātou talosanga nei. Mātou si se talo moa mātou mātua, ma e o loo tausia i mātou.
Ia e whesosoani atu ia te i lātou. Ia e whaamāmāni a venga mamafa o loo whea ngai ma i lātou. O ni whawhita oli, ona o le uti o le whaatoa, o ni whaamai o le tino, ma puapua ngā uma o loo luti ai. Ona o whaingatā o le olanga nei. Ia e alofa, whesosoani, ma whaamanuia ia te i lātou. Mātou te salo ma whānau iti o le mātou nei au lotu. Ia e pui i lātou mai whaamai pesi. Ia e whaamanuia i le lātou ola tuputupu ae. Ia maua e lātou le while mo mai laua whio, ma o ina i lātou, ina ia lātou i loa, oe lo mātou tamā. Mātou te salo mo tina ma pepe whau, ia e whoa i le ola ma le mālosi. Ia e whesosoani ma laweai mai whaamai. Whoa i le soa susu le lei, ma whoa i le ola ma le mālosi, e tausi ai lau o loa tāua. Mātou te tatalo ma mawhitanga uma, mawhitanga tina, mawhitanga tamā, au whai pese, a o ngā sosa, ma le au talavau. Mātou te tatalo ma whaala putuputonga uma o loo langolango, i ngā luenga a le mātou au lotu. Ia whaamanuia a lātou puafuanga mo le nei tausanga. E whaapiso le mātou te salo, mo tupulanga uma o le mātou nei au lotu. Ma tupulanga sa mo uma o lo ta ape masalalau i tu e fia o le lalolangi. O e o lo o whengai ma o a onga, o ngā luenga ma ta alonga, whaapea e o lo o whengai ma le sausinga o naia mātou tamā ma tina mātua. O e o lo o iai i nisi o si o manga e ono lamasia ai o lātou wola, o e o lo o sawaina, o e o lo o mawhatia, o e o lo o mamau malawa fio. Sa mālo whai, awa e sa suula fuai ia i mātou. Ia awea awa fionga pa ia ma sa iala o mātou wola. Ia mātou atu mamai e sue ma sa ili. Ia mātou i loa o na whaonga mea lofa mataleni ua e wha i mai, e whai ai mea sili mo lawa fio. Ia mātou i loa o na whaamua lawa fio i mea uma mātou se whaia. Ia mātou mātou i lawa fio. Whaamole mole tamā, whaamonuia mai i ata i mātou. Le nāla mātou talosanga e whaia ma le loso whaamaulalo. Ia whaia ai pēa lau whinangalo pa ia, ai awa ona o le mātou whaatawa anau. Ona o Yesu Keriso, o lau alu pele to o tasi, aolo mātou li'i ma lo mātou whaola. Amene. Tātou toi vile tua il pese se lau valsfur maltas. Se lau valsfur maltas il pese. A maia le pese lea ia ona tula ia tu lea o le tofi filfilia mo le nei tau sanga o le lotu a Tupulaga. O lea ua filfilia ai le sunga ia vili si ai niu. Ia na te au mai se fe au fa malosi mo tātou. Ia ma Tupulaga.
Tele lava au whamanuianga I lo mātou wola. Re ngata o mea tua iai lo mātou wola. A mea fo wae fo ai mai o mātou lima e tua iai lau whi au malau ngāruenga. Mātou wo fo ina atu nei tupe. Fua le ola ngālu lue ma le ola sa ili. Au fua fo o tāleni o e fo ina mai ai mātou e whao ngaina ai o mātou wola. Au mātou toi o fo ina atu o ni mātou mea lofa mō lau whi au malau ngāruenga. Whapa ia mai. Ma ia e whao ngaina whatasi ma o mātou wola. Mō lau whi au malau ngāruenga. Wow, mātou te tālo ala I lo suafa Yesu. Amen. I le swafa man malo o Yesu Keriso. Te whatalofa atu ai lo sunga, toi ina, lo sunga nove veila au mal faltua. Whatalofa atu foi I alii, mao ao sosoani. Mao lo tau faltua. A fionga I ti a kono, mai tai. Ali, ai le ngata I lea, mamalu tātou e ka le sia, tina matama matutua. Wo mapaanga, o lo mawhain tātou whaitapua ina le nei aso sa, whapitoa I Tupulaga. A tālofa atu foi, e o mai moa mai lunga, benga tai lang. A ua filifilia lo whatau waa, e whaia se upu wha maalosi mō Tupulaga, le amatanga whaio le nei tausanga. O le launga, e le soafa tamā, le alo, ma le anganga paia. Amen. E maua le matua, I le tusi sa tātou whaitauina, mai le tusi o kenese. A maua le matua I le whai upo es fulu ma le iwa, ma le au whaitauina. Na whaia e lea lii, lea tua, I le ele o manu vai wha o malava. Ma manu fele lei o malava. Na ia au maia ia a tamu, ia I loa, pe ni a ni ngoa, na te whai ngoa ai. O le ingoa ua whai ngoa ina, hai e a tamu I mea o la uma, o lona ingoa lea. O le au tū mo le nei asu, I le amatanga, whai ngoa ina o mea ola. In the beginning, naming the creatures. Ua manino I le matua, na whaia e le atua, manu vai wha, manu felelei I le ele. O manino foi. O le ulua I fe au na tuu e le atua e pule ai a tamu. O lona wha ingoa ina lea o mea ola uma I lona ingoa. Ai o le mea ua tau whenumi ai. E le o le ingoa a tamu, o loo ingoa ai le mamoe, po le sol whanua, po le lupe. O le ala le winga o le whaapea mai, o le ingoa na wha ingoa ina ai e a tamu mea ola uma, o lona ingoa. E le o le ingoa a tamu, ai o le winga o le ingoa a tamu, o le ele.
o le sota inga o a tamu ma mea o la uma. Na whaia i la tō uma mai le ele ele. O i la tō uma foi. O mea o le ele ele. E tō e foi uma la i le ele ele. Ai o le tuuina e le atua o le pule ia a tamu. Na te whaingoa ina ai mea o la uma. E i loa ai le tūlanga ese o a tamu mai isi mea uma o le fōfuanga. E ui o a tamu foi na whaia i le ele ele. Ai na whaia e le atua i lona whaatusa pa ia. Mā nava i ai e le atua le mā nava o le ola. E whai ai matangata ola. O le pāanga foa a le atua. E toi foi la le tino a tamu. Ile ele ele. Ai toi foi lona nganga ola. Ile atua. O le mea le nā e tūlanga ese ai a tamu mai isi mea uma o le foafoanga. O le wha moe moe mo a tamu. Na te tausia, ma pui puia le lei, le ola o isi mea uma o le foafoanga. E wha lango lango i le pule ua tō i ai e le atua. O lona winga, e pule a tamu i ingoa e wha ingoa ai manu vai wha, ma le manu lele. E pule foi i ia, ma manu vai wha, ma manu wherelei. A e pule le atua ia a tamu ma lona ola. E ola le mea ola. E fua i lona ingoa. E ola le māmoe, o le māmoe. A e le mawhai, o na ola, ma ngā ioi le māmoe, o se povi. Po le povi pei, o po le povi foi. Po le povi e pei o le manulele. O le fe autu pito e fia wha mawhaina i le neia sosa, wha pito mo i tātou le tupulanga. I le amatanga, o le wha ingoa ina o i tātou. O le ulua i mea lofa a mātua mo i tātou whanau. O lou ingoa, ma lou ingoa. Na wha ingoa ina i tātou i le pule whaitalia o tātou mātua. Na o mātua foi la, na o mātua foi la, na o mātua foi la te si la fia le lei, le winga, ma le mafua anga o tātou ingoa. Ai o lisi fesili e lui tauina ai tātou le tupulanga. O le a, o loo i le ingoa. What's in a name? Mua mua, ia tā ua ia te oi lau ingoa. Awa o le mea lofa mua mua, o mātua mō oi. Nuna lua, ia whaia se mea lelei, e tau lelei ai lau ingoa. Awa e tau lelei ai, ma o mātua, la wha ingoa ina oi. O lona winga, e le o le ingoa. Ai o le fua le lei e maua mai i le ingoa. O le whiau foi mo o tau mātua. E te pule i le ingoa e wha ingoa ai lau tama. Ai pule le atua ia te o lua ma lau tama. Aua ne ingalo mātua. O lua lava o whai a onga mua mua.
Hao lau tama ia iloa ala o le atua. O lau tiute mai le atua mo lau whanau. Tausi, leo, fafanga, ma wha lava. Ave i le aonga, ma o ao i le ala o le ali. Awa o ina matua, e le to e tea e se ai lava. O la le faisalamo, o e ua tutoina i le fale o le ali. E tupulau ola i la atou, i le loto o lo tātou atua. A o ina ulusina, la atou te fua mai pea lava. O le ingoa sili, tātou te whātaitai uma i ai. O le ingoa o Iesu. Le ingoa na whai ingoa ai, e le atua lo na atali. Lea na ia whetalai ai, i le taimi o lona papatisonga. O lo watali i pele le na. O te fia i a te ia. Na ola e i totonu o lona a inga whaletino i Nasareta. I le taita inga o ona mātua o Iosefa ma Maria. E le i popole i le whaatau waa o lona nuu ma le tau o loa o a inga o ona mātua. Ai sa ola usitai i ona mātua. Ma wha maoni i lana tau tua vai. Sa mafuta i le atua i le tatalo. Fia e alu i le falesa. Fai mai le moli mau. Ua tupu le tino ma le poto o Iesu. Ua lofangia o ia e le atua a atoa matangata. Le ingoa Iesu naula umai le lalolangi anga sala. E ala ilona ola na tuu atu ia oti. E sui ai i tātou tupulanga anga sala. Ae na si itia e le atua le nā ingoa. Ma fōa i ai le suafa e sili i suafa umalava. O ia o le ali, o le keriso, o le ua wha uina. O le lui tupulanga e. O le a se mea le lei, o e saunia, e whai le nei tausanga. Ina ia tau le lei ai, lo ingoa, ai sili ai, ona tau le lei ai, hou mātua, na la wha ingoa ina oi. Ono Iesu, amene. Pese
O le salamo se lau luas fumalfitu, whai uai le tātou Sauniga mo Tupulaga, ia ma tātou whamawai atu foi ai lātou o whaafofonga mai, ma whai tāpo inga whaatasi mai tātou I lunga o penga o whesota inga. Se lau luas fumalfitu le salamo.